alaga i le fia taumafa o le manai lena e aai ai o tagata. Oh, se a lenei mea, se a lenei mea, se a lenei mea, lona uiga o le manai. Se a lenei mea, se a lenei mea, se a lenei mea. Faafiafiaga lenei taeao mai le tutu ma lulaga lenei a le tu e pia o le siufofoga o Samoa e pei ona e faafofoga mai ai i lenei vaega o le taeao. I le suafa manumalo o le tatou Alii Iesu Keriso, ou te ofo alofa ma ou toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu lautele i le faafofogaaga a Samoa mai ona itu e fia i lenei taeao. Malo le uso, malo foi le faamalolosi. A o tatou i ai i lenei taeao, lea ua faapena foi ona vaea faafofoga le tatou atunuu i le tatou taulaga siitia e pei ona avea ai le auauna paia a le Atua o le Ekalesia Katoliko Maria Immaculata i le afioaga o Toamua ma Puipaa. Ia, na te momoliina fai mo tatou sui le tatou taulaga osi i le Alii. Avatu ai le tatou faafetai ma le viiga ia te ia aua na le seno lana fio se mea manu penei ia o tatou feagai ma le faafitauli ia aemaise ia o nisi o le tele o faafaatiatamai ia ua tatou molimauina lenei vaitaimi o le soifuaga. Ia, tuu atu lou lima, tuu mai lou ao tatou fai faatalofa lenei taeao, a mai oe lenei taeao, manatu lena o lo sologa lelei mea uma, manuia foi ia le alausu mai i le atunuu i lenei taeao aua galuega faaauau. Ae o le tautua lenei ma launaga le 2AP, faauuina o le tatou faasalalauga lenei taeao, le Talofa Samoa. Good morning to you all. How are you this morning? Ia, o le talitonuga foi ma le faamoemoe maualuga na maua se faigamalologa malie, filemu, e, sa i ai le po anapo, na la ua e ala mai lenei taeao. A o lau faamanatu, o le faamanatu aulo ma le faamanatu masani a lau outou aulo nei o vaai. A lea foi ua seei le nofoa faasalalau mo tatou uma lava. Taumafa se ipu vai mafanafana. E le mafai ona aveesea lau na faamanatu ma lau tuualalo lena mo tatou. Te ala ane loa le taeao, maea loa ona fulufuli tulou le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ona taumafa loa lea i sina ipu vai mafanafana. Ia, pe a koa se 500 mililita ua lava lena. Ia, ona faapena loa lea ona kikiki maasolo pei o tala a le isi toeaiina. Ia, vaai po o le a se isi gaoioiga, o le a se isi faafiafiaga o le taeao. A maua sina pepa panikeke, ia, ua uma la la, pei e fai mai ai le kala Kamiki. A faapea foi, ia maua sina ipu tikofe laumoli moegalo po o le a lava, o. Ia se isi mea e sili atu le moegalo alii ma le laumoli. Ae fai mai le faaigoaga i le isi vaega o le kama ga fai mai o le loko mamā pe sao ea lau tala. A. Ia, talofa lava, malo le soifua manuia i lenei taeao, malo foi ia le lagi e mamā i latou o lo o mafuta ma faafofoga mai, ia, so o se tafa ma so o se itu o le lalolagi. E le gata i Samoa nei, e faapena foi i atunuu e fia o lo o maua mai le siufofoga o le tautua o le auaunaga a le 2AP, ia, tauala atu lea i luga o le tatou Facebook page, e pei ona i ai lenei taeao aemaise o le tatou YouTube channel le 2AP and TV9. Ia, e le gata i lena, o luga o le tatou Radio Sino app lea sa tautua mo oe 24 itula, a po ua tatou toe feiloai i lenei taeao. Ia, o lo o faaauau pea le tautua a si Radio Sino app, e le kaikaiga moe tatou te momoe ma malolo uma, ae le malolo le Sino app mo lana tautua e tuuina atu musika se feifiloi a le 2AP e mafai ai ona e mafuta faafofoga mai i so o se tafa o lenei kelope. Te molou atu i le 2AP ua toe 18 minute o totoe o le ta lea o le itula e 7 tala 7 o faapopoga o tatou talafou. Tapenaina le vaega o talafou o le 2AP. Ae o lea ua tala atu tatou laina mo lenei taimi. Ia, talia foi ia le maea o talafou, ia ona toe faaauau foi lea. Ia o le toe talaina o le tatou laina. Ua tala atu tatou laina mo lenei taimi 210 212. Sina faatalofa ia, mo nai tatou paaga. Ia faatalofa atu la i tatou paaga masani i le susuga ia Mailologa. Ia le Motele Salafai na Kamiki le mea ansa i Vailoa e Palauli. Faatalofa atu foi i le susuga ia Moumalo aemaise si o latou aiga i na i Faleasiu. E le gata i lena, faatalofa mo le susuga mo le tina ia Faavele ma si ona faleoloa i na i Faleula. O le susuga ia Lualua le Motele Salafai, o le tama ia Sua Tumua i na i Salalavalu. Faatalofa foi le susuga ia Gasu. E le gata i lea, o le susuga ia MP Aleisa, faatalofa foi a le matai Amelia i na i Tuanai. Ia, o le gata lena o Nonu i le Motele Salafai Paia, ia ma le tatou gogo i Upolu. Ia, aemaise o nisi o tatou paaga masani. Ia, o le mafai ona outou lalauina atu outou suafa. Ia, ae ou te iloa ia na outou silafia. Faatalofa atu le tatou toto. Morning. Malo mai, malo le soifua manuia lenei taeao. Malo le soifua. Malo le lagi e mama. Soifua koa ae mai. Malo, talofa e ua alu le po. A ia le kai vaveao, ua le kai le whaingoa mākou le au kai kai o le kai ngā muao. Malo, tautai ai. Ia, malo le soifua ma le tapuaiga. Ia, faatalofa foi i le paia ma le mamalu foi o faafeagaiga tau le lagi a Samoa. Agalelei le Alii i lenei taeao, faafetai foi pugou magu, pugou tatalo, ia aua si o tatou atunuu. Ia faatalofa foi i le susuga i le feagaiga sa saunia le tatou faigalotu. Ia, kai lava mo le upu folafola e toamatau ai pea si o tatou atunuu i feau ma galuega o le a feagai ai foi i lenei aso. Ia, faatalofa foi i nai tinā ma tama matutua ua sa failotu foi i le tofaaga, a, vaai. Ia alofagia e le Atua lo outou soifua tului. Agaga agalelei le Alii faaopoopo nisi aso se tele. Ia aua lava le tatou palefeagai i lenei atunuu, lenei lalolagi e le tumau. Moni. Ia, faatalofa foi ia Samoa aoao i ofisa ma kamupani eseese. Pea foi o lo o galulue aua se lelei o Samoa. Ia agalelei le Alii i le tagata ia ma lana afia. Aveaiga i tatou i ona aao agalelei ia tatou maua le afiafi i aga nei, ia o lo o tumau pea lona alofa ia Samoa. Ia, faatalofa foi i nai tatou paaga, manuia le Aso Sa o Tinā, ia atunuu e mamao faafofoga mai tama fanau a lenei nuu o Vailoa i Palauli, ia agalelei le Alii. Tatou valavala ai o lo o manuia si o tatou nuu. Ia, faapena foi tama fanau o Samoa o gofia aua lava ia ituaiga manuia. Faatalofa atu, aiga foi o lo o faafofoga mai ai. Ia, faamanuia le Atua le tatou valavala ai. Moku i Sasae, ia alofa atu, faatalofa atu foi i Manua ma Tokelau. Ia faatalofa foi i le matou nuu nei Vailoa i Palauli, ia Utuga Vaiaso, ia Molia, faapea foi le fetalaiga ia Lemuamu Ese ma le Tausi ma lona faleoloa. Faatalofa atu uso, ia manuia lenei aso. Ia faatalofa foi i tatou paaga uma lava ia Malo mei Vaega. Faatalofa atu uso. Ia faatalofa foi i tatou paaga masani lava, ia ua le tolauina outou suafa. Agalelei le Alii i lenei taeao. Ia vaai. Ia. Ia faapena o maua le tofa faatupu. Faafetai. Silafai pea le laau a le tamaitai o Gafanua. I faagagaina lau afioga vaai. Ia. Faafetai. Tatou faatalitali foi ia lou soatau po o a foi se tatou taitai ala e taitai ai tatou i lenei taeao. A. Ioe. Ia faatalofa lea ia Samoa atoa. Ia faamanuia le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia tala lea ma le upu. Faafetai mai. Vailoa i Palauli. Ia agalelei le Alii i galuega vaai. Faafetai tele, faafetai tele ma manuia foi lenei taeao. Soifua. Ia, soifua. Ia, soifua. Ia, o le taimi lava atu e pei o lea ua toe 13 minute o totonu ta lea o le itula e 7. Ia, tomua mai le tatou valaau faatalofa lenei taeao mai le tootoo o Palauli. E oe, le susuga mai lologa tasi o paaga totino o lenei alaleo. Lea ua maua ia lena fantoa ae foi faatamasoaliiga sa feagai ai ma le susuga mai. Tautai ae malo foi ia le galue ia aua e le faigofie foi ia le foi ituaiga tautua ou te iloa. Leai se isi te ilo i ai, a o lau tala i ai e leai se isi o tatou foi e galulue ia. Leaga e tofu lava le tagata ia ma lana matata ma lana taleni ua agafaagavaaina ai e le Alii. Atonu i tatou ia e faigaluega i ofisa ailoga e mafai ona faia le faiva lea o le tautua ma le fatuaiga. Aua ou te iloa foi o le pei o le mea lena sa fo sa tuumatamaga ai le Atua mea uma kusa ka ki oo mai le lalolagi lenei ua leva ona silafia e le Atua o oe le tama lea e ke nofo e tautua le aiga o oe le teine lea e ke faigaluega i le ofisa o oe le tama lea e ke faigaluega e saili seleni e tautua ai le aiga. Tusa la a faapeni la o oe le ke faigaluega i le ofisa lea ua uma au aoga ae ke alu atu ae ke taumafai e ke nofo e ke alu i le maumaga ae atu ae le mafai ia malie ia lou finagalo e le o le finagalo na o le Atua a finagalo o le Atua oe sau e faigaluega e sue le tupe e tautua le isi na vaega o le tautua. Afai foi o oe o le, o le, o le faifaatoaga e te finau e te alu e te faigaluega i se galuega lelei ma taumafai foi e, e te agai i le aoga. Avatu lava e te fiu ae taumafai e leai, ia malie e afenoa lou finagalo. E le o le plan ma le fuafuaga na a le Atua ia te oe. E o le fuafuaga ma le plan a le Atua mo oe, o le tautuaina o le aiga. Ia, talofa le tatou valaau. Soifua manuia vaai. Ia, lagi e mamā lenei taeao fou. Ia, i le Atua ua taitai mai foi lou soifua ma le ola i lenei foi taeao fou tatou feiloai fiafia i lona agalelei. Ia, ae mua ai ona faatalofa atu foi i paga uma o tatou alaleo, le alafai mai faapea foi si o tatou atunuu aoao i ona tulaga faalupea. Ia, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga taulagi e o lo o faafalelemalu foi i afioaga aua foi le gogomanuina o manuia aua Samoa mo a taeao ma lenei soifuaga o lo o tatou ola ai. Faatalofa atu i le tootoo palauli lena sa tatala mai le tatou taeao e ala i le faatalofa, ia i le tofa ia Mai. Ia, faapea foi ia Maumalo, ia, faatalofa atu foi ia Gogo ma Gogo, au sa Gogo, ia, ma le toatele lava foi o tatou paaga ua le maua, ae o le ala atu ia i le aofaiga faatasi. Ia, faatalofa atu i lenei foi taeao fou. Ia, o a foi fuafuaga o lenei aso o le a feagai ai ma tatou paaga ma le tatou atunuu. Ia, ia aualiitia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia lou tiute vaai. Faafetai. Ia foi ia nai uso ma tuafafine foi o le tatou au faasalalau o le a gasoloaga. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei aso. Ia, o le valaau atu i nei i Falelauniu ia Tapuala. Faafetai Tapuala, faafetai tele. Ia, momoli atu foi alofaaga i si ou nuu pele o Tufutafoe. Ia, paia o le usoalii ma le latou tama faapea le Tuiaaga le Tonumaipea ma le Aiga o Luputea, Tuifaiga Malo le Lilomaiava. Ia, aemaise foi le fetalaiga ia Moemousu, ia ma le mamalu o le Alataua. Ia, momoli atu alofaaga i si ou nuu leaga ua le fai ma le alu foi i le nuu, ia ona o lea foi ua i inei i lenei itu ona o le tulaga faaaogaina o fanau i tulaga o aoga ma galuega. Ia, ae manuteleina lenei aso i le feagai ai o le tatou ofisa vaai. Faafetai. Atu ia Maui ma Filipepe, ia faapea foi Sa Leaula, ia ma si tama gale o Tuei. Ia, ae faasilisili foi lau afioga i lenei foi vaega o le taeao. Ia, manuteleina lenei aso. Soifua ma ia manuia vaai. Ia, soifua, faafetai tele Tapuala, manuia foi lenei aso. Ia, faafetai. Le taulauanti o le ua toe 9 minute toe o le talea o le itula 7. O taimi na le tuipi lea ua i ai lenei taeao. A o faapena foi ona usu mai le aufaigaluega. Ou te loa o le toatele o le aufaigaluega lea ua i luga o le auala, tulituli mai le malu o le taeao. A feane le se faleoloa maua ai se panikeke. A o ka masasao ana o le taeao, maua le panikeke, oe. E leai se isi mea, ua uma le aso. Ua maua loa le panikeke ke fai aku amata loa ona faitau o kamaʻilima pe koe fia itula la e koe. Ae e tolu ane itula ua talu ona uma le pepa panikeke lenei, a ua amata loa lea ona faitau ange ia lau pupula foi lele ua faa, faa pe tusa pe o faalua galue lou ao. A o le kimiga o pe ua faafitu na ea mo maka lakou ia ua matua sau ale fia moe i le tele o le gao o le panikeke. A. Faatalofa atu i tatou paaga masani. Ia, ke lona ua tala le faleoloa o le tina ia Favela. Oh, i faatalofa si o tina matua ia Lita, 85 tausaga e ese lou fiafia o te faatalofa ia Lita. O le foi la lea o le o le matua o le soifua lea i ai 85 tausaga lona matua. E pei o se faamanuiaga foi lele. O se faamanuiaga foi lele ia te au a ia ma lau tautua lea e fai nei. Pe a ou faatalofa i le tina ia Lita, talofa e, ia tasi o te ulutaia o le tatou polokalame, e moi lava i nisi o tatou paaga tautino. Ae a la ona, o le foi lele ona, ona fai lava ma tautu agai lau faatalofa i le tina ia Lita. E pei o le te ulutaia matua lea o le tatou, o le tatou polokalame, aemaise o le tatou leitio i ana paaga tautino. O faasee atu ai lea le tama ia Sua Tumua, e faasolosolo atu ai i le tama ia Lualua, e faasolo atu ia i le tama ia Mailologa. Aua o le age lea ua i ai Mailologa ma, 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 ma le susuga ia Maumalo, o le age o tagata matutua. Ia, o le age lea i latou o lo o faia le faiva lea o le tapuai, 50 agai i luga. Lona uiga ua i ai le lio, ua i ai le lio foi lea o le au, o le au tatalo, a, ia. O le ala lena e faamanuiaina ai pea le tautua ma le auaunaga lenei. Aemaise foi o matou lea e tautua i le tatou atunuu i le tatou militio, ona o tatou paaga. A, nisi nei o, o ala foi, le au tau tatalo, a, prayer warriors, ia, o lo o faapena ona tatalo mo le tatou atunuu. Ia, aemaise foi o matou nei. Aua o le mea moni lava ia ta te alu e uma le, le aso ae ua ta alu i le fale. E te lagona lo te faamanuiaina. Very blessed. O le uiga o lau tala i lo ta faamanuiaina, aua e uma ane lena aso pe ua faasefulu faamanuiaga i luga o ka ika. Aua a vili mai ia whakaikainga, vili mai mai. Ia ngā kou whaafonga mai ai, manuia oe, manuia lau tiute. O le uiga la o lau faamatalaga, o mea nei o faamanuiaga, e ese le suʻegata ia. Ala la e faamanuiaina ai pea le loto, aemaise o le tautua le auaunaga le tū e pē, ona o faamanuiaga aua e le masalosalo, e le masalosalo le faamanuiaga lenei o lo o faapena ona tutō ma tuugutu mai, pe tuufofoga mai, ia, e nai o tatou matua, e taumatua atu lava aua o matou nei e matua atu ia te outou, outou Samoa. Ia, ae malo lava le usu i lenei taeao, manatu leaga o lea ua toe nai minute o totoe ona ta lea o le 7. Ta foi le 7 o tatou faasee atu lea i tatou telefou. E tapenaina le vaega o telefou, ia, a le tatou leitio le Siufofoga o Samoa, o le 2AB. A o le vaiaso lenei lea sa i ai le faalelegapepe. Lea foi e tele ina tau i lava i taimi o le fuataga. A le faalelegapepe la lea sa fai i le vaiaso lenei, ia o le faaleleina lea o aua goka laitiiti mai, o ka faalogo i le upu lea o le faalelegapepe ua faapea, po o le mea o le mea lea sa fai i aso ia, a e foi lele, aua e te vaai ai i taimi na e laiti a, o taimi o laitiiti. A o ngā alu loki ngā foi lele kau le mea o le faalelegapepe e ngai o ki laiti, alu ala ma si taimi o pepe, a o pepe ka miki. O faapea lea, a, o uiga o le uiga o le mea lea, kusa lea ua o fafine ma lakou pepe faalelelele i luga. Ioe, ia o mafaufauga le taimi o tamaiti. Leaga e i ai le tala foi lele, a, afai e te laitiiti, e te tamaitiiti i lena taimi o e tamaiti. A, e faapena foi la le mafaufau foi lele, la e faapea oe ia, o mea nei, a, ia, e leai se mafaufau faapena. Ae agai lava i luga le olaga ma le soifuaga, tatou te malamalama ai loa le uiga o upu ma le uiga o nei, a, o nei ituaiga o, ioe, o faatinoga. A lea foi la ua i ai lenei vaiaso pei o le faamoemoe ma le manulauti a le tatou Malo, o le taumafai lava ina ia toe lalaga. Ia, aua o le mea moni lava ia, ua seasea ona toe vaaia ni ausepapa ma matuauu ma falelalaga. Ia, i la vaitaimi ia o talaitiiti mai, sa ou maua mai le tulaga lena, aua o au i tele na olo e ave le ava foi lea na si ou tiga i la taimi o talaitiiti, i le latou falelaga le komiti e masani ona fai, ia, e fai la le fue ava foi lele. Ia, ae ke muamua la, ia, ke lea la na muamua le lomiti. Mai sou alu lea lau faatau lau elegi, a vaai ia vela loa lau faaleifo na ku si au kama e avatu lau ava le, a e faapena la, a ia sa o ka kilokilo ai ma sa o ka vaai taua i ona taimi o le olo taualaki foi o se faamanuiaga na e taita loa ka ola mai tua i nuu, a aua o se mea moni a o le mea moni a faapea ona ou ola mai i totonu o le taulaga, a e manatua pei au sili ai loa ka alu ki nofo i le palagi pe a, a. A o le uiga o lau tala i le ua talanoa leaga o le a foi le faalelegapepe lena i le vaiaso nei. Aua na fai lau tala i le fai lau tala i le taimi o ka laitiiti o ka tilotilo i mea lena, ese le mapo lea foi ituaiga o faatinoga. Ia, aemaise o mea nei o falelalaga, ua tilotilo i a taimi ia o sa ou maua mai le taimi lena e fai tiute i fale komiti foi lele aua na tasi le telefoni. Ia, o le fale komiti la si matou nuu i Salafai. Ia, e tasi e pei o se faleoo foi lele, se fale faleoo la putuputu, ia aua le faleoo sa fai. Ia, ae tanu la le mea o le maa, ae tasi lava la le tamai faka lena e tu ai i luga le telefoni fale foi landline, a. Ae tele la na fai la le tiute, tiute ai la lou tinā. Ia, e alu lava la lou tinā ma ave ia maua ma le isi ou uso i luga atu. Ia, aua taimi na la e ma te vae moemoe a la e ma kilaiki. Ia, maua la le mea lena, a ua avili mai la le telefoni a le toe se toe se tagata foi lele i fafo. Ia, e vili mai lea fa, ia tau mai le feau. Ia, ona ma o loa lea ma lou uso lea, tuli ma o i gauta i le tinā i le a foi. I si aiga lea o la fai, fai ai. E tā le ono nā nei agai mai e faatali le latou telefoni. E faapena le faiga sa i ai, a. A ua talanoa i le mea o le komiti. A, i le ngā mea o lau sepapa. E a ke vaai o e see i lalo, a. A foi o kailoa mai ai ia isi muagagaga foi e mo mingi, a. E ka ke faalogo atu i loo matua, a ia. Tuli mai ni au fausa se kolu, ioe. A o le fausa o le tama foi lea pei e faa Ma foi ngale pe e faaponi foi ngale ia le a uma le ngā fausa, kakala le isi fausa. E a, ma ma ngei mea o a. A o vaai foi la si ou tinā na taimi e maua ai la le mea na i pō, a taimi o pō. E fai la le makou suega avivi, ke langa foi mai lou kinga. Ai aku pe lele mai se avivi, kama foi ngale pākua malo. Ka ke maua loa le avivi i pue. Ave loa le lomiti o ko lomiti ia kanga loa lomiti ia nga ngau e se apaauga e lua. A apaauga e kosi ai le e kosi ai le lau ie. E fou mai nei le nila. O le ua e mo'i a sa ou maua foi le taimi le suiga na le nila, e fou le nila. Ma le tama'i naifi aua o le tulou le faafofoga le atunuu. Ia o le tama'i naifi ke le iloa ke iloa i ai pe i se loo makua. Ua kosi sanga lau ia le tama'i naifi ua e. Ne o ku masa a ko le lau ie. A, ai anga o le laufala foi le langa ai le papa laufala ma a. E mawhai ngawha ai. Ia o le mea ngā o le pātū a vivi. A, ka manga a sio mai lau lo miti le whai oi sone. E a ma le kele a ka mafonga le kau lavea i le maa foi le le kakao ai le maa vai foi le kakao ai ku o le o le o le foi o le ia le lo matua. Anyway, so leo tala fitu o nai talanoaga ua toe talatala le soifuaga ma le olaga foi lea le toe tepa i tua. Ona o le foi tatou te i ai i lenei vaiaso le taua o tinā aua o pei o isi ia matafaioi e le mafai ona faagalo. E le teitei mafai ona galo matafaioi ma tulaga o faiva alofilima nai o tatou tinā ma tuaa. Ia le ala lena e momoli atu ai le faamalo i tinā uma lava o Samoa lenei taeao. Tatou toe foi mai tatou toe talatalanoa te isi. Ae ou te iloa o le tatou fesili lena o lenei taeao. O lea o le a faamatali atu le tatou fesili o le taeao, le tatou faasoa ma le tatou talofa Samoa. Se i e tau mai ni memories ia a lou tinā, leaga o lea tatou te i ai i le vaiaso tinā, ni memories malie, ni memories e le mafai ona galo ia te oe a lou tinā i nā taimi. Ia ma nai suiga, ia, i nai suiga foi lele, ke pei o suiga ia na ou faamatala atu i mea sa i ai i nā taimi, ua seasea ona toe vaaia. Ia ma mea sa i ai i nā taimi, ua le o toe i ai pei o fale komiti, ia o telefoni ia landline, sa fai ai telefoni i nā taimi. Ia ae se i toe talatala mai ma toe faasoa mai lenā vaega. Ia o a ni mea malie sa e maitauina i nā taimi, na fetulinai solo ai oe e le tinā i taimi a o e tamaiti. A te mea atu lau tala fitu. Ia, manatu lea, he o le a tātou se atu wala foi atu tātou telefou me vaiwhanua tāpeneina le vaega o telefou a le tū e pio le siufofoga o Samoa usi mai lau faafofoga. Faafofoga i tala fou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 5 40 a mo, 4 mo 1 o 7.4, 9 1.1, ma le 4 mo 9 2.1, ma luga o le Zeno app, ma imoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava i le faafofogaaga a le tatou atunuu ae alo mai o se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. O le a fausia se taiala mo le faasaoina o le ola faalenatura atoa ai ma le fuafuaga o le faatinoina o lea taiala 2025-2030 i Samoa. O le faamoemoe lenei na ala ai ona faatinoina faatalanoaga i le vaiaso ua tuanai atu. O faatalanoaga nei na faatinoina e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga e tauala i lana tevise e nafa ma le itu tau faasao, atoa ai ma le lagolagosua a le Faalapotopotoga Tau Atinae a Malo Aufaatasi le UNDP i Upolu nei ma Savaii. E i ai le talitonuga o tagata Samoa e anaina eleele ma fanua o lo o aumau ai, atoa ai ma vaega o le siosiomaga o lo o latou faaaogaina i aso uma mo itu faaleaganuu, faapisinisi, faalavelave, aoaoga, ma lagolagoina ai le soifua manuia o tagata. O le faanaunauga o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura e tusa ai ma le latou pepa o faamatalaga, ina ia mafai e o tatou lava tagata ona aputiputi ma fuafua tatau lelei le faaaogaina o alagaoa o le natura ua maua i lo tatou atunuu. O polokalame nei e uunaia ai le fetufaaiga o finagalo, po o fea tonu o taoto ai le tofa ma le moe i sui o afioaga eseese i auala anoa ma metotia talafeagai e puipuia ai le siosiomaga. O le lelei ona faasoasoa o alagaoa nei e mafai ai ona faatumauina mo tausaga a sau. Ua tauaaoina nei e le Sosaiete o Faasao a Samoa le taavale van e 14 nofoa mai le Faalapotopotoga o le Yazaki Kizuna Foundation. I se pepa o faamatalaga ua taua ai, na faatinoina se sauniga puupuu i le togalaau faasao a le Malo i Vailima e patipatia ai lenei foai. O le faiga paaga a le Sosaiete ma le Faalapotopotoga a le Yazaki e le fou, lea foi na foai ai se tasi o taavale i le tausaga 2023. O le taavale ua foaina mo le silafia, o le a faaaogaina i le tele o galuega tau faasao, sailiga ma suesuega, asiasiga, ma aoaoga a le Sosaiete i lo tatou atunuu. Na taua e le faatonu o le Yazaki Foundation ia Kitami Sen, o Samoa e pei lava i Iapani, e tele le tamaoaiga ua faaaluina mo poloketi tau i le faasaoina o le siosiomaga. O lana matau foi lea i le galuega a le Sosaiete o Faasao i Samoa, ua tumatila ana galuega, aemaise lava i le sailia o laau maoi ma manu e patino iā Samoa lava ia. Na saunoa le Peresetene o le Sosaiete ia James Atherton, e taua lenei foai ua atagia ai le amanaia o le auaunaga, ma o le a faaaogaina tatau mo poloketi e tatau ona faatinoina mo Samoa. I tala mai le Pasefika, i le vavao ai o le Palemene o le atunuu o Solomona i lenei vaitau i le toe tagofia ai o le lafo le lē faatuatuaina o le latou Palemia ia Manele. Na ave ai ma le talosaga le Matagaluega o Aoga i le Malo ina ia avatu se faatanaga e tapunia le tumau ai aoga i Honiara, ona e i ai le aafiaga o gasegase a Malo i soifua o nei fanau pe afai e faatupulaia pea vevesi i tulaga tau polokiki. Ae i le fono i le aso Lua le vaiaso nei e tusa o lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, na faaalia ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai a le Palemene o Solomona ina ia taofia ni felafolafoaiga i le lafo na faatuina, ae ua tatau ona faamavae filemu le Palemia mai lona tofiga. E ui i lea na saunoa le Afioga ia Manele o le Taitai lea o le Malo o Solomona, e tatau lava ona faaaloalogia ala ua taoto e soalaupule ai vaega nei. O Manele mo le silafia na avea ma Minisita o le Vai Fafo a le atunuu o Solomona, ae le i filifilia i le masina o Me o le tausaga ua tuanai e seei mai i le tofiga Palemia. Ua aumai le finagalo o le Komisi o le toe fuataina o faiga palota a le atunuu o Fiti, e faapea o se faiga le talafeagai ma le amiotonu le taofia o i latou na faafalepuipuiina muamua seia maea le 8 tausaga talu ona magalo mai le palola ona faatoa agavaa lea e tauva i se faiga palota i le Malo Fiti. O le mau lenei o lo o faamauina i aiaiga o le faavae mo faiga palota i le atunuu o Fiti i le tausaga 2013. Ae ua manatu le o lo o faauluulu i ai le Komisi ia Daniel Fatiaki, ua tatau ona sui lea faiga ona o le a aafia ai aiatatau a tagata soifua. O lo o faavae lona finagalo e tusa ma lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila i le manatu e tatau i le na avea muamua ma Palemia o Fiti, ia Frank Bainimarama, ona toe tamoe i le faiga palota i le tausaga fou, e ui ina tuli lona faasalaga i se taimi e le i mamao atu i le falepuipui. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele taualumaga aemaise o tiute fai feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 417.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le alaata a le Malo le TV9. Le Siufofoga o Samoa, le 2AP. Ua faafofoga mai le tatou atunuu i le faaopoopoga o telefou mai Vaifanua tapenaina le vaega o telefou ma fofogaina atu e le susuga ia Matauena Isaac o lenei taeao pei ona i ai lenei taeao le Aso Tofi. Pesi foi le tatou atunuu i le agai mai i galuega ia aemaise o faiga faatauga tapenaga lava ma le malaga alofa ia fanau mo nai tina ia o latou aso faamanatu e pei ona tupuina i le faaiuga ia po o lenei aso Sa o lo o loma nei le Aso Sa lona lua o lenei masina, le masina o Me o lenei tausaga 2025. Faatalofa atu i nisi o i latou o lo o faapena ona faafofoga mai ma mafuta mai le tatou tautua i luga o le tatou Facebook page, le tatou Facebook Live lenei taeao. Faatalofa atu le susuga ia Auvaa Ulaula, soifua manuia lau susuga mafuta atu nei o Potiki ma nisi o alo o si o tatou atunuu. Lea faatoa mai lava le sifi po manuia lenei aso talofa e. Ia alofa atu foi ia ia te outou uma lava, ia agalelei le Atua e sausauina outou i le toto o Iesu, ia o feagai foi ma galuega i lena atunuu latou ia o outou nonofo ai ona o sailiga matagi manuia, ia aua le tausiga o nai o tatou aiga i nei Samoa. Malo le galulue ia te outou, fai sina malologa ua alu le po. Faatalofa atu le susuga ia Matilda, tasi o paga tutino o le tatou tutua. Faatalofa atu, good morning, taeao manuia lau afioga. Le gata lena o le ato le susuga ia Leato Gauga a le Tutoga, Fuiava. Faamalulu atu lava pe afai o taufetoi atu le fofogaina atu o lou suafa i manatu o le a e malamalama i lea vaega. Talofa vaai, manuia le polokalame, mafuta atu i Seattle nei, alofa atu i si tuagana e Mamea Perite, ma le aiga Faletagaloa Safune i Salafai, faatalofa atu foi ia te oe, manuia foi lenei taeao ia te oe ma le aiga. A ua tasifia i nā i Seattle lenei taimi. Faatalofa atu le susuga ia Tau Aumatagi, morning you also from Auckland, New Zealand. Le gata lena o le faatalofa mo Vaa Poleta a Kitiona. Talofa vaai, malo le soifua mafuta atu Sacramento, California. God bless. Ia, ai, o le ua tatou tasifia, le ua 11 minute ua tea ai le 7. Aua afai loa le 7 tatou toe see atu foi lea le tatou polokalame foi lele o le Eterina Storm 10. Ia o tatou faatalitali le ta le 8 o le tatou alofa tatou talafou ia i lona toe tuuina atu. Ia ona toe faaauau ai lea seia aulia le itula 9 tala ai tatou laina ia mo tatou pese mo, mo tatou pese. Ia aemaise foi o nai tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. O le a tele lava le talatala ma le talanoa i lenei taeao i le tulaga o nai tinā, aua o le aso lenei o le aso, o le vaiaso lenei o le vaiaso taua o tinā. O mea o tinā o le penina tautele, o mea o le tinā o le auli. Ioe. Ae lelei, ae lelei ona tala atu tatou laina, a ua e ready loa e tau mai po o le a se se memories o e manatua i lou tinā. Ia, ae o ni faamanuiaga foi o le aso tinā. Ia, o le a foi se tala manaia e te fai i lou tinā, o le a foi se tala manaia e te fai i lou toalua pe afai o oe le tamā lea o le a e vili mai i se faamanuiaga mo lou tina, mo lou toalua. A ia. Faapena. 12 minute le ua tea i le 7 lenei taeao, o le tautua lenei a le 2AP a o lo o faapena ona soo i le lalolagi. Afai e te malaga i Seiga, po o fea le atunuu e te malaga i ai, e na ona e kiliki ai i luga o le tatou Radio Zeno app. Ia po o le download lava o le app lena i lau telefoni e te le i ai malaga i fafo. Ia ona e faafofoga mai lava lea i tatou alaleo i nisi o tatou musika siofilofiloi ma nai tatou talanoaga, aemaise tatou telefoni mai Vaifanua. O le tele o mea e tutupu i taimi faapenei o le faalavelave, faalavelave ono aafia ai le soifua ma le ola. Ua matau atu e i ai le faalavelave na tulai mai, o le a ou le taua pea le nuu, ia, ae i ai le faalavelave na tulai mai i le motu nei Upolu i le aso ananafi. Se tasi o tinā lea sa faapena ona agai ai sana fagotaga foi lea i gataifale, ae teia nei ua faapena ona malemo ai. Lea la na maua ane nisi ia o lea lava nuu po o lea foi afioaga ia lona tino ia ma faapena ona ave ane i uta ia i le paumatu po o le lauelele ia ma o lea ua foliga mai ia ua tuuina atu ia i lona aiga ia ma tuuina atu foi i tulaga masani i le fale maliu ia avatu ai ia faamaisega ia le tatou talofa Samoa ia i le aiga foi sia tina talofa e. A o le tilotilo atu ma le matau atu e pei e foliga o se tina sia ia o lo o o lo o i le tulaga foi lele o le mai tagata ia po o le maitaga ia, o le faanoanoaga tele lena le ua tatou i ai i le vaitaimi lenei o le aso fiafia mo nai tinā mo tatou faamanatu lo latou sao. Ia, tulai mai nei faalavelave e le i mafaufauina. Lalo foi na e faamanatu tele a mo tatou tautuanā lava ia le tulaga o lo tatou saogalemu aemaise lava o nai tinā e maua i latou se aso fiafia o lo nei le aso Sapati o le Atua. Talofa. Malo le soifua vaai, malo, malo mo fofo. Malo lava. Sai le taeao. O valoga ko le kusa le ia ia. Le atunuu ma si o tatou atunuu i lenei taimi ia. Na o lafo a mea na faatu a. Moni ia. Ta o le nei mai. Tatou tatalo ai i le Alii e maua lona filemu. Ia o nai manatuaga foi o nai tatou matua. Aso o le mativa. E le galo nai tinā, nai matua foi sa taimi o le lē tagolima o tatou. Ia, e sulu ma le ulu e tau sue ni mea e faaoga ai tatou. Ia, tausi ai tatou. Ia faapea e faigofie o ngā taimi. Moni lava. Ia ua oo mai nei vaitau, ia ua faigofie lava mea uma. Ia ua le maua e ngā isi tinā lenei aulelei. Fai i lagi le folauga a tatou matua. Ia le a tau ke maua au le soifua si ou tinā. 78 tausaga. Ia, a o loka i ka manatua ngā o le taumafaiga o le aiga. Taimi o fale oo e leai ni nei fale apa, e le tau fiu sue ni apa e fai se fale. Ia sa lalaga le lau, le lau pola. Pea si toeaiina le niu ta i lalo sae, lalaga. Ia, ni pola vai e nofonofo ai. Ia, tatou o lou lava mafaufauga o le taumafaiga o aiga. Ia lea ua tatou malolosi ma i le latou tausiga, ia lea ua maua nai apa o tatou nonofo ai a o ia aso. Moni lava. E le faigofie tiute o tinā. Fai o le pola sisi e lalaga e tinā, pola vai e nonofo ai le aiga. E le faigofie. Ia nai fala e taumafai tatou te nonofo ai. O. Ia, tapenaga o le aiga. Ia i aso o le lē tagolima. Ia ua le maua e nai isi tinā, ia. A lea foi e faalogologo atu, talofa e, talofa e sinā tinā. Ia ngā alu, ia, o le ituaiga olagaga o tatou. A aga mama'i. Talofa e. Ia, motia mai le valaau a le tama ia mai ia, i lenei vaega o le taeao. Ae manaia foi le tau talatala mai ma tau faamanatu foi i le tootoo le susuga ia Mai ia le tulaga lea. Ia, talosia pe afai o lea ua toe maua mai le avanoa o le susuga ia Mai i lenei taeao. Talofa le tatou tootoo. Talofa. Malo, malo le soifua. Ia, malo le alausa i lau afioga foi i lenei taeao. Ia, e manuia atu le aso au tinā e si ou tinā. Ia, ma lau tinā o lo o lua mafuta. Ioe. Ia, e manuia atu le aso Sa. Ia, ia faapea foi tinā uma o si o tatou alaleo. Ia, o lo o faapea ona fiafia pea, pei o le tinā ia Amira, ia ma le tinā foi lea i ina i Faleula. E ma nisi au tinā foi ngai ngai mafuta mai ma le tinā matua ia Lika. Ia, faamanuia atu le Aso Sa tinā. Ia, alofa tele mo outou. Ia, ia. Ni vaai ua vaaia le la. Manaia, viia le Atua. Ia o ngā galuega a le sisilesi. Moni. Fesuisuiai mai lea taimi ma lea taimi. Tofotofoina ai o le ta faatoatoa. Moni. Po moni, pe le moni. Mo ku valaau mai logo. Moni lava. Po le mafuaaga. Ko ku malo le uaea. Po fale kongu le soketi foi lea sokai. A o le a sou silafia i ai le umoku? I le valaau mai logo. Ui, ou te iloa e le i foi e le i usu le toeaina e top up lana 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 cash power lenei taeao. Ia fai foi o se tulaga tau telefoni foi lea i le mo mo sokai. I. I o kilo tamaga Nga i le kai kai. Moku mea o le ka. E. Ha. E. Au te iloa ai si fale kongo kongo anga fesokainga. Nga. Ia ko se kaimi ka mawhai mai. Ia whakaroa foi ni ia mamalo. Nga. Ia mai whare kua. Ia. Mo i whare le. Whare kua umo. Ka kou ia o. Panga. Ha. Ia ma whakaroa whasi o ka kua kungu. Marifo mai whangunga lei. E ni kai a fo. Ka kua uria i man manguia. Ia. Manguia le ri nei aso. Te ole ale, fuafuaga la iai vaai pe a mai ala tiuki. E kauanga i mo kamalawa pe kauanga i sparkupe. Ia, o le tulaga lava lena i ai a faapea uma le tiute ia ua ua kikiki maa aku loa se se fale foi lea e maua ai sina seevae mulitetee mo mo le tinā. Oi, kama remote. I, kama remote. Ma ma kaukaliga Bluetooth. Ia, ma, ioe, kaukaliga Bluetooth. Ia, ia, ma saga selulu foi nga le, a foi, le igoa, e wireless, a. Ia, memory cardless. Ko ka manga le ua iai nei vaikau. Ioe. Ka makele mavave nga le ua iai faavilo ko foi nga le unga loku lava nga loku le na maku mea ai. E. Mea ke ale o kangikangi mai kaukaliga ma mea mai. Ulo loko le fale le mara mai koinga. E manga ia koinga kaukaliga. Ma ia la e kao e sua se fale foi le mo ai ka manga. Kaukaliga, e, kaukaliga foi nga le fai ma uku le penisini. Ia. Ia, aua e vaai ai. Ka manga le alu le paoa. Ka panga le maha. Ka panga le maha. Ia, ka malo kua ki ka mo te kala ka mo sisi. Ia, ane ka ia pa ia na sita si olo ko o mai galuega le pule ma le sui pule. Ia, yu malava e lo galue ko mo le ofisa fasala. Ko ka fa ku mo ko. Ia, ka kua ngā fai ifo ni kaukaliga faapena. Ha. E faigofie ai o ngā ma me sauki ngā te fale. Ha. Ia. Wa ko ia fai fai la mar kau lo ko kinga. Pai u pio ma ka ya ku ya. A ka ka ko le skinga. Ala ka ka ngo le skinga. Ke sa la e whaakali e koa le tōna i waku ai ala e e whai ale ngei ma le ngā. Ah. Ai pira e ke i le skinga ma ko fa pe kaukaliga. Ua lava ngā karagoa. E. Ia manuia tele le Faafetai o. Ia, lelei faafetai, manuia tele nei aso. Ia, faafetai tele, ia. Ia, ua e sao, e sao foi le aua o le koiga mea lena lea ua ua i ai lenei vaitaimi ua tatou talanoa i le mea o le Bluetooth ma le E sao le isi koeaiga ta o le vaitaimi lenei ua tatou talanoa i le mea o le nifo o Lano Moana. Ia, nisi o tatou faatalofa i nisi o paaga i luga o le tatou Facebook Live lenei taeao. Faatalofa atu ia Tamara Mikaele. Talofa and good morning lau afioga Vaai. Taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Alii. Faafetai ua tatou aulia mai lenei taeao. Malo le tautua i le tou atunuu. O le faatalofa masani lava le tatou i le tou atunuu. Le foi e vavā atu i le polokalame matagofie fia faalogologo atu i le pese a le EFKS Fasitouta o se tinā lelei malie ai lou finagalo. Manuia tiute ma galuega o lenei aso. O le a fa, o le, o le a faatal, o le faatalofa lena e avatu i nei ia Tamara ma le aiga i Sale Aula Savaii. God bless. Talofa ai. Talofa, malo Tamara. E aoa mai le Gagaemauga. Lenei taeao ia manatu. Ia. Na o lo sologa lelei mea uma. Ah. E faatalofa foi i le susuga ia Vaisa Vineta Simeavao. Soifua manuia lau Afioga Vaai, malo le tautua aua le fofogaina o le tatou atunuu i polokalame matagofie. Manuia tiute ma faiva o lenei aso. Manuia le aso sa o Tinā i Tinā uma o Samoa ma te matatu nei Petesa tā i Amerika Samoa. Oi, talofa e. Ia, talofa Amerika Samoa. Talofa atu ia e te oe Vaisa, malo a. Ia le onosa'i, malo foi ia le tauata'i faiva ma tiute o lo o feagai foi i lena foi itu ia o le tatou motu le motu o fiafiaga ae a. Le isi faatalofa le susuga ia Mendel Matavai, talofa malo le tautua mafuta atu i Niu Sila. Alofa atu i si o matou aiga Mulifanua Siita ma le Pese Maiga Maigaloa. Please. Ia, ia, o le taimi o le uati o le ua toe, le ua 24 minute le ua tea ai le itula e 7 lenei vaega o le taeao. Ae manaia, manaia tele ia le faasoa lea na faasoa mai foi le susuga ia Mailologa, ia, ia ona mana i le toe tepa i tua ma lona toe manatua o si ona tinā, ia i la taimi, le vaitaimi o le taumafai, tau atiae, o le mativa, leai lava se isi o tatou i le i ui mai a i lea vaega sao lelei le susuga ia Mai. Ia, faapena foi la, manaia foi le agai mai o le tatou sui lea na faamoi atu nei. Ia, ia Nono. I le mea nei o le i le soifuaga ma le olaga le ua paleni lelei i le soifuaga i le toe tilotilo i tua i le taimi o le taumafaiga taumafai lea na taumafai mai ai i le mativa ma le lē tagolima ma le taimi la lea na ta'u e le tootoo lea na uma atu nei ua tatou i ai i le new technology ia, o le taumafai foi lea ua laa mai lava le isi e laa mai le isi kiga malaga uati foi lea uati poto ua isi mea na ua fai meaalofa ai ia fanau i latou tinā lea e ta'u o le smart watch taumafai foi lea ke vaai atu ua alu la atoa le gila foi lea oi o loo fatu ua ova le kākā ia ke vaai atu le isi taimi ua alu la atoa ia le ia mea o tama'i polo foi e mai oi ia ua tau ua tau oso ia ko ngā mea faapena le o lou toto maualuga aua o uati na ia e fua ai le toto maualuga e fua ai le a foi ia le tātā o lou fatu le ta'u o le smart watch ua pei o isi na o le isi vaega ua aua o ia taimi ia e le i ai ni ngā mea ia o ia taimi a maua le pule tasi a foi le le su'i a e ia ko se pule tasi a su'i a le isi fafine o le nuu i le laau foi le laau vili ua ke mea o manual ia ua e fou mai ni ia ni mea o laau masini foi e le ua tatou vaavaai ni na le oomi a le button ia o la taimi ia e kave e kau vili se uma e fo matua masoa ia le lima silo o matua le viliga o le laau suisui ia o ki a su'i a pe a mo se $10 e su'i ai ia o le taimi lenei e leai ua matua finau o le fanau $350 le tau o le pule tasi ioe ia e ia isi ofu la le ua toeitiiti lava 400 500 ae finau ai lava fanau ona o le latou valevale alofa i, fa, i, i latou tinā. Ia, o le uiga la o le faamatalaga i le tuiga lea e, le ua tatou molimauina lenei vaitaimi ma lenei vaitau o le soifuaga. Ae e leai se isi e tio, leaga e faapena le soifuaga e agai i luma, e leai se soifuaga foi lele fai mai agai agai i luma koe agai i tua, e tatou i savalivali malie i luga. Ia ae faamalo atu foi i fanau, faamalo i fanau. Aua o le isi tamaloa latou ia, ko sa mafuta ma lona toalua i aso uma o le olaga. Ia, ae oo i aso tinā, e ave na o le meaalofa o lona tinā, e leai se meaalofa o si ona toalua. Vaai, faatutusa lelei, e, a fai se meaalofa o le tinā, fai se meaalofa o lou toalua. Ia, ae pule lava si tafu nei e la o lona, ia, ia, ae o nai talatalanoaga o lenei taeao leaga o lea tatou te i ai ia, i le vaitaimi ma le vaitau ia o tatou faamanatu ai e Samoa ia le tāua o le sao o nai o tatou tinā. Faatalofa atu i le i le isi tatou faatalofa lea ua tilotilo atu ai i le taeao lenei. Leai. Ia, ae o le tulaga lena, o le taimi o le uati lea ua 28 minute afa loa le itula e 7, ia o le tatou see atu loa lea o le tatou Eterina Stop 10 o lenei taeao. Ia, faatalofa atu i le loaloa o le tatou atunuu. E le gata o i nei Upolu, Salafai. Salafai la lea ua tele i latou o te iloa nei le amataina tumu tatou vaa foi ia le tautuaina le va o Upolu ma Salafai. Tele i latou lea o le a malaga i le motu tele i Salafai. Fai aso fiafia ai foi ia ma nai aiga, faamanatu ai le aso o tinā o lenei tausaga. Ia po o le tatalo agalelei le Atua i le agai atu. Ioe, agai atu, ia, a mo foi sina vaiaso atoa i Savaii, ia, fai mai sau faanoi. Ioe. Ae afai o e gafa faatoa lua vaiaso talu ona e amata, e, vaai, sila se i alu Aso Toonai. E le faapea faatoa lua vaiaso amata e alu faanoi te alu nei. Ioe, e toe mo, e toe a foi, e toe mau foi le isi aso sa tina le tausaga lea. Ia ae foi mai nei la ua leai se galuega. Ah, ia ona faaletonu lea lea o si a tatou amio. Ia, o lea ua afa le itula e 7, ia, manatu lea, o le a tatou see atu ia aua le tatou Eterina Stop 10. Ia, o lenei taeao, ia, aua foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, i tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, pei ona i ai le tautua ma le olaga a le siufofoga o Samoa. le 2AP. O le a tumu atu le pese faatasagaina e le susuga ia tamaitai ia Tamara, ia sui lea mai Saleaula, ia o le pese lenei ia a le autalavo a le EFKS Fasitoo-uta, ia ma le pese ua faaigoaina o se tinā lelei i le tautua a le 2AP ma le Eterina Top 10. Faatalofa atu ai i le tamaitai ia Eterina, ia lelei taeao, ia na foi ua alausu aua foi ia tulaga o aoga i lenei taeao. Ona oo fai lea o se manatu faapea ia te au. Ma sa ou tusi nai loto tusi, ma tuu i luga o le laulau, ae ou alu ese atu ma le fale. Ma ina ua taunuu mai lou tinā i le fale, sa ia mauaina lau tusi. Ma o upu ia sa ou tusia ai. Tinā ea, ou te manao ia e totogiina mai ia te au tupe mo au galuega ia. O le sasaina le vao, e $5. O lou taeina mai o alaala mo le tafi i aso uma, e $4. O lou fuluina o ipu i le tele o taimi, e $3. O lou taeina o lou tota i taeao uma, e $2. Mo lou teuina o moega i taeao uma, e $1. Ma le aofa'i e $15. Ina ua ou toe fo'i atu i le fale, ua leai lou tinā. A o upu la nei o lana tusi. Sa ou tauaveina oe i lou manava i masina e 9. E leai se totogi. Sa ou faasusu ma fafaga ia te oe. E leai se totogi. O te moe taulaga i po uma ma faamafanafana ia te oe pe a malulu. Ma ou tatalo mo oe. E leai se totogi. Ou te pupula foi le ao atoa ma le pō ma sii oe le falemai pe a e mai. E leai se totogi. Sa ou faalavalava ma tuuina atu oe i le aoga ma totogi lau aoga. E leai se totogi. Ma o le totogi tutuuina atu ia te oe mo nei mea uma. O lou ola, o lou alofa, o lou malosi atoa, e tausi ai oe. Lo'u tinā, o le tumu i le agalofa. Avea oe ma faaola i le aiga. Te le faafiti puapuaga. Pe galo faapefea i le tinā. E whanau lana tama ma le tinā. Nau loi matau le alofa. E i ona foa i taimi o puapuaga. Lo'u matai liligi mai lou manuia i lo'u tinā. Tinā ea, pagā le tele o lou alofa. Sa e tausi, faalavalava, ma fafaga i au ina ia ou ola. O lenei ua maua ai lenei saolotoga. Ae pagā lea lou valea ma lou vaivai. Tinā ea, ia e alofa, faamagalo mai. E le gata i lona alofa, ae tuuina atu foi lona ola. E fetai ai ia ma puapuaga. Ae le faafiti ai le. From your arms I took my first breath. You gave me strength when I had none left. Your prayers lit the path when nights were long. Tina, you were my very first song. You carried burdens I'll never know, but never once did you let it show. In your arms I always found my peace, a place where all my fears would cease. Tina olo alofa olo olo alofa, it never fades. Fa'afetai i mea uma you gave. There's no love stronger, no heart that's purer. Tina, you're my forever hero. You taught me faith and how to pray, to love, to serve, to never stray. Your voice like rain would calm my fears. Still hear it echo after all these years. When I was lost, you stayed the same. Held me up through all the pain. And even now I see your face in every blessing, every grace, in every grace. Tina olo alofa olo olo alofa, it never fades. Fa'afetai mo mea uma you gave. There's no love stronger, no heart that's purer. Tina, you're my forever hero. No gift, no word could ever repay all your tears, all the prayers you prayed. But I will honor you every day. You are my foundation. Tina olo alofa olo ula, the strength behind the life I have. Olo alofa mautinoa, I'll carry your heart in all I do. Tina ole pesele mo. Tina. O au nei, o na oe. O le tamalawati a le tuapi le ua ta 17 ia nai minute le taeao na talea o le itula e 8. Ia o tātou i ai pea i le tātou polokalame o le Eterina's Top 10 ia le vaega o le taeao. Ia a o faapena foi ona agai mai le toatele. Ia aua foi ia le tulaga o le moliina mai o fanau, ia aemaise foi o le agai mai i galuega. Ia matauina foi ua pisi le auala. Ia ma le tulaga foi ia o le pisi faiga faatauga. Ia aua ou te iloa, ia o le taimi lenei, ia ua matua kumukumu a ia le taulaga i le taimi lenei. Ia aemaise lava ia i nei i le agai mai Mulinuu, ia ua matauina foi ona ua faatu le tele o faleie, ia le aufaipisinisi i latou foi, ia aua le faatauina atu o nisi oloa mo nai tina, ia mo le latou aso, ia i le Aso Sa, ia lea o lo o loma nei, ia i le Aso Sa, Sa e lua. Ia o le tulaga la lea pei ona matau atu foi. Ia ua fai lava si tele o i latou lea ua agai mai au ua leaga foi le tau latou ia i le palapala. Ia lona uiga ia e moomia foi ia ona silasila lelei ia aemaise ia o le tulaga foi o nai fanau ia i le agai mai ia vaai lelei afai o na e te agai mai ma aumai nai fanau ia e lelei lava ona uu lelei lima o fanau ia ona o lo o matauina ia le tulaga o le tele o mataupu faapea e tulai mai ia o le uma le pisi ia ae te i ua toe le iloa atu lava se tamaitiiti ia ua lata foi i aso ia faamanatu o nai tinā ia i lenei foi ia vaiaso latou. Faafefeaga mai le worship, Hallelujah Worship Team. Tatou i ai pea i faafefeaga ma nai pese moli manao, moli foi alofaaga mo nai tinā, ia pei ona i le tatou Eterina Star 10. O le pese o whaingoina, tinā peleina. Te laula mepa e silisili lou taui penina Te galue ma le fiafia Lou alofa mo oe le uma Lou matagofie pe o le aso ae O le la ma le masina O au galuega e viia ai le Atua o Ieova. O lau atalou sivalemu O leo pese matagi agi malu O aao o te sulu i ai Lou i o i mata E matalasi E le faagaloina oe Lau pele e tasi O lau atalou sivalemu O lau pese matagi agi malu O aao o te sulu i ai Lou i o i mata E matalasi E le faagaloina oe Lau pele e tasi E le mate laula mepa E silisili lou taui penina E te galue ma le fiafia Lou alofa mo oe le uma Lou matagofie pe o le aso ae O le la ma le masina O au galuega e viia ai le Atua o Ieova. E le mate laula mepa E silisili lou taui penina E te galue ma le fiafia Lou alofa mo oe le uma Lou matagofie pe o le aso ae O le la ma le masina O au galuega e viia ai le Atua o Ieova. O au galuega e viia ai le Atua o Ieova. fakasausauga e se lauga lou auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, puipuiga, aiga, se vaeane lau fakasausauga e se lauga lou auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua poto, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. Ako fafie ngai ou kuanga whaloloa i ou kau au. Fili mai lau i'a, leaga e vave gaasa le umu. Paku ni maa asa o losa i tua le vai ia kumu. Maa i lau ia ofi ma le lau mango oi i sulu e koe fili ma le lau i'a gale wai fafo le ulu o le sumu. Maafea, le mawhai ngā kali e langolango. A asa leaga o maa e ma le kaele wai singango. Pasi mai le sasae, ka po'e whai a mama. Me iai ni mea ngā kokoeanga poe manga oe koe faafanga. Ae ale ai, kango loe faasusu mai lau peakanga. Su'e ma sau ia ofi o le a pomu le uakama. Cinderella, sau oe i pea e ke pae'e. Lua lau niu lelei vaai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e peise fe'e. Sesi ai pa'u ai le uma le kako pese man. Tamatane, mumata, i le afi, se vaeane lau fakasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, puipuiga, aiga, se vaeane lau fakasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai le ma le sua, mo le sa'o lenei aiga, Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loko faalagiga, o le moana i le ausi, e pokoe iga fai mai o le i'a i vivi, o le fue lavelave, o le to'oto'o e le gausia, o le tupua e le makeia, o le vao filifili e gao le Atua ma ke silafia, le so'oga lokia man, kakauga e faaekeke, peia e sofa'i special unit mai meleke, ka ape le aso gafua e kokutusa apa ma panikeke, peia e ke lavea i se mafuia mai kai e sekeke, o le kofia o ka'u, o le puipuiga, o fafine ma makua, ia fulau kaukua a e su'ea, sua e ke maua le pito i tua, fai o le palapala, makua'i ova le mago sua, gaogaofogo faapi'i, waelaikiki, le avi'avi'i e faigata leaga e kose i falali'i, faiva o kamali'i o le fekalai, o faiva o le aumaga, o le kaukuaiga o le fogo makai, malosi o le nu'u, e polapuipui ma vaavaai, somaku palapala i te'a, aua ga'i galo se kakalo faafetai. O le tofi o tamatane, o le mumata, i le afi, se vaeane lau fakasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, o le puipuiga, aiga, se vaeane lau fakasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le kama le magu, e fafaga i ke uila, fugalaau i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou. Fiu e ai fusipa'u, saululima, o se'evae, o sasa'e, wae au ki poki uila, sau ma le aoaiga e ku'u taliga, o le tama ikiiki e poko, e gake faaaogāina, e vili leoleo ea, loka lau toeaiga, se i tago e faavasega mai tausaga o laga tausiga, na makufu i le malulu, mativa le tagolima, na o laga tusi paia le salima taitaiga, alofa lou uso, aua ne i faaseseina, lou mafaufau ia faamuamua lou aiga, ia aai sau tausiga, o le tama Samoa moni, o lou tiute le usita'i, tusa pe ausage se mativa ae faafesaga'i, magu ia sa lilo e mafua i le fetufaai, faamanuiaga mai matua, o lau aulo mo le lumana'i, se faakalakalanoa, so se faafitauli tago fofo faa-Samoa, ua leva ona e iloa, e fofoa e le alamea le alamea, fai mai foua a e rap mai nei pei a oe le fuea. O le tofi taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia. fusi kai pakilia. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vai ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se genius, leai se tequila, faia faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vai ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Musumusu atu ai le i fai sau. Ae tulai mai O mai Lucella Tuuna mea e fai O o ataleni O faamanuia ai Malofinau Faamalo le tautai O o i le ofisa O lo o musika mai O o le faatoaga Se tulai mai Pa o le au faifaiva O feagai ma le tai Lau pese lenei tatou sisivai Tulai mai Suki le oli oli Ae tautuna Se suki ma le faamaoni Ae afai O lo o e mafatia Sauni mai E so a o le fiafia. Pa o e mai ia e ono sa'i O e le tausi mai Tausi ma le faamaoni Faaata Taumafai e faafiafia Ki ia i le musika e faamama ai le mafatia Le au tafafao E va faalelei Aua le lima tagovale E tutupu ai o masei Faaaloalo I le va matagata E alofagia ai Taulelei ai lou olaga Tulai mai Suki le oli oli Ae tautuna Se suki ma le faamaoni Ae afai O lo o e mafatia Sauni mai E so a o le fiafia. Alu aku le afi, alu aku le afi, yeah. Fiafia mai ia, fiafia mai ia, eh. Alu aku le afi, alu aku le afi, yeah. Se i oli oli mai ia, oli oli mai ia, eh. Tulai mai Suki le oli oli Ae tautuna Se suki ma le faamaoni Ae afai O lo o e mafatia Sauni mai E so a o le fiafia. A vivianga mai a Polo Asa pale taunga ma le vesera na le suki le oli oli o ma kua suki a kua suki a le oli oli la so lenei e e suki fuafua le e o le pisi e suki suki se ngā oli oli. E ia lelei a le ua tala valu usi mai la faafofoga i le tatou tala nei fo telefou nei mai Vaifanua pei ona tapenaina le vaega o le telefou fofogaina atu e le alii o Matauina Isako aua foi le faafofoga a le tatou atunuu i le tautu ma le ulaga a le 2AP. Faafofoga i tala fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A mo, 4 mo 1 o 7.4, 91.1, ma le 4 mo 92.1, ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le alaata a le Malo le TV9. Le Siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava i le faafofogaaga a le tatou atunuu ae alo mai o se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. O le a fausia se taiala mo le faasaoina o le ola faalenatura atoa ai ma le fuafuaga o le faatinoina o lea taiala 2025-2030 i Samoa. O le faamoemoe lenei na ala ai ona faatinoina faatalanoaga i le vaiaso ua tuanai atu. O faatalanoaga nei na faatinoina e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga e tauala i lana tevise e nafa ma le itu tau faasao, atoa ai ma le lagolagosua a le Faalapotopotoga Tau Atinae a Malo Aufaatasi le UNDP i Upolu nei ma Savaii. E i ai le talitonuga o tagata Samoa e anaina eleele ma fanua o lo o aumau ai, atoa ai ma vaega o le siosiomaga o lo o latou faaaogaina i aso uma mo itu faaleaganuu, faapisinisi, faalavelave, aoaoga, ma lagolagoina ai le soifua manuia o tagata. O le faanaunauga o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura e tusa ai ma le latou pepa o faamatalaga, ina ia mafai o tatou lava tagata ona aputiputi ma fuafua tatau lelei le faaaogaina o alagaoa o le natura ua maua i lo tatou atunuu. O polokalame nei e uunaia ai le fetufaaiga o finagalo, po o fea tonu o taoto ai le tofa ma le moe i sui o afioaga eseese i auala anoa ma metotia talafeagai e puipuia ai le siosiomaga. O le lelei ona faasoasoa o alagaoa nei e mafai ai ona faatumauina mo tausaga a sau. Ua tauaaoina nei e le Sosaiete o Faasao a Samoa le taavale van e 14 nofoa mai le Faalapotopotoga o le Yasaki Kizuna Foundation. I se pepa o faamatalaga ua taua ai, na faatinoina se sauniga puupuu i le togalaau faasao a le Malo i Vailima e patipatia ai lenei foai. O le faiga paaga a le Sosaiete ma le Faalapotopotoga a le Yasaki e le fou, lea foi na foai ai se tasi o taavale i le tausaga 2023. O le taavale ua foaina mo le silafia, o le a faaaogaina i le tele o galuega tau faasao, sailiga ma suesuega, asiasiga, ma aoaoga a le Sosaiete i lo tatou atunuu. Na taua e le faatonu o le Yasaki Foundation ia Kitami Sen, o Samoa e pei lava o Iapani, e tele le tamaoaiga ua faaaluina mo poloketi tau i le faasaoina o le siosiomaga. O lana matau foi lea i le galuega a le Sosaiete o Faasao i Samoa, ua tumatila ana galuega, aemaise lava i le sailia o laau maoi ma manu e patino iā Samoa lava ia. Na saunoa le Peresetene o le Sosaiete iā James Atherton, e taua lenei foai ua atagia ai le amanaia o le auaunaga, ma o le a faaaogaina tatau mo poloketi e tatau ona faatinoina mo Samoa. I tala mai le Pasefika, i le vavao ai o le Palemene o le atunuu o Solomona i lenei vaitau i le toe tagofia ai o le lafo le lē faatuatuaina o le latou Palemia ia Manele. Na ave ai ma le talosaga a le Matagaluega o Aoga i le Malo ina ia avatu se faatanaga e tapunia le tumau ai aoga i Honiara, ona e i ai le aafiaga o gasegase a Malo i soifua o nei fanau pe afai e faatupulaia pea vevesi i tulaga tau polokiki. Ae i le fono i le aso Lua o le vaiaso nei e tusa o lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, na faaali ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai a le Palemene o Solomona ina ia taofia ni felafolafoaiga i le lafo na faatuina, ae ua tatau ona faamavae filemu le Palemia mai lona tofiga. E ui i lea na saunoa le Afioga ia Manele o le Taitai lea o le Malo o Solomona, e tatau lava ona faaaloalogia ala ua taoto e soalaupule ai vaega nei. O Manele mo le silafia na avea ma Minisita o le Vai Fafo a le atunuu o Solomona, ae le i filifilia i le masina o Me o le tausaga ua tuanai e seei mai i le tofiga Palemia. Ua aumai le finagalo i le Komisi o le toe Fuataina o Faiga Palota a le atunuu o Fiti, e faapea o se faiga le talafeagai ma le amiotonu le taofia o i latou na faafalepuipuiina muamua seia maea le 8 tausaga talu ona magalo mai le palola ona faatoa agavaa lea e tauva i se faiga palota i le Malo o Fiti. O le mau lenei o lo o faamauina i aiaiga o le faavae mo faiga palota i le atunuu o Fiti i le tausaga 2013. Ae ua manatu le o lo o faauluulu i ai le Komisi ia Daniel Fatiaki, ua tatau ona sui lea faiga ona o le a aafia ai aiatatau o tagata soifua. O lo o faavae lona finagalo e tusa ma lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila i le manatu e tatau i le na avea muamua ma Palemia o Fiti, ia Frank Bainimarama, ona toe tamoe i le faiga palota i le tausaga fou, e ui ina tuli lona faasalaga i se taimi e le i mamao atu i le falepuipui. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele taualumaga aemaise o tiute fai feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A mo, 4 mo 1 o 7.4, 91.1 ma le 4 mo 92.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo le TV9. le siufofoga o Samoa, le 2AP. Faafofoga le tatou atunuu i tatou telefoni vaefanua tapenaina le vaega o telefoni fofoga atu a le susuga ia Matauina Zako o le vaega o telefoni e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. I le tatou tutua faaauau o le 2AP o le siufofoga o Samoa e pei foi ona outou faafofoga mai ai i nisi foi o tatou lipoti lena ia aemaise ia o nisi o mea o lo o tutupu ia atumotu o le Pasefika ia o le taga lava lea e tasi lea foi e tatou te molimauina i lo tatou foi atunuu. Ia o vesiga lava faaupufai o Malo e pei ona i ai. Ia ae o le a tatou see atu i se tatou faafiafiaga lenei ona toe see mai lea aua le toe faaauina o le tatou polokalame o le Talofa Samoa aemaise ai ia o le talaina o le tatou laina ia aua foi ia tatou alofaaga ma tatou faatalofa ia ae faapena foi ia tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Faafiafiaga mai ia Richard Bunker, My Island Lady. Well, hear a sound boy, me start up a little bit and little sweet, and make the people them get nicer. Stand up higher than high, and listen to sound boy. See? My island lady wana oe. Watasi lava oe lau faamoemoe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. Mala'au uma fua matala. Ta'utino mai au mana'o au lava. Ia so uma o lenei oaga. Lau pele e sa fai lau miti. Taevaeva nei le afiafi. Lou manogi wa sasala. Pe o se fuafua matala. Ke i mate i o'u mafaufauga. Lola lelei ua pei o le kiona. Ua faigata o fona faamatala. Pei o le ao lona malamalama. My island lady wana oe. Watasi lava oe lau faamoemoe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. Mala'au uma fua matala. Ta'utino mai au mana'o au lava. Ia so uma o lenei oaga. Kill around here tonight, sound guy. Listen. You're my sugar honey, make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Se sega, le la ruenga enga. Iwe baba senga ya mama ma le ubenga barena. You're my sugar honey, make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Se sega, le la ruenga enga. Iwe baba senga ya mama ma le ubenga. Tulasi. Ya mafaufau ya oe lauani. O le taimi le wantia le tuipi o le ua 21 minute le ua tea ai nei le itula e 8 le vaega o le taeao. Ia, manatu lena sa faafofoga mai le tatou atunuu i le tauina atu o tatou telefou mai fanua pei ona tapenaina e le vaega o telefou. Ia, o lena na fofogaina atu le susuga ia Matauaina Isaako. Ia, lenei taeao, ia, o le taeao o le aso Tofi. Fai foi sina pisa le aualatele i le agai mai, aemaise foi ia, o nisi o vaega o le taulaga ua tumutumu ia le tele o fetaulaiga ala, ia, ona o tapenaga lava, ia, ma le valevale alofa, ia, aua foi ia le aso sa o tinā o lo o loma nei, ia, i le aso sa, ia, pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae lenei taeao o lo o tatou i ai pea le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, o le foi ua see mai ia le sa o le susuga ia Dwayne Tupai, ia, vaavaalua foi ua le tatou polokalame. Talofa lau susuga Dwayne lenei taeao, malo le sopo. Ia, taeao manuia, malo le fogafoga, ia, lau susuga Vaai, ia, i lenei foi vaega o le taeao. E fiafia e ofo alofa ma faatalofa i lo tatou atunuu, ia, i lenei foi taeao fou, maleifua mai ai fanuga lelei, malo le onosai, malo foi le tauatai i lo tatou atunuu, viia ma faafetaia le Atua, ua mafai ona tatou aulia mai lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ia, le aso 8 lenei o lenei masina, folauga ma le savaliga o lo tatou atunuu. Faamalo foi ia, i lau susuga i le logologo puialii pea o le tatou atunuu, ia, aemaise ai o le amatalia ai o lenei aso fou ma lenei taeao fou, aua o lea ua amata ona tatou tulata i le aso faamamalu o tinā. Lea foi ua amata ona pisi foi i luga o le auala, ia, aemaise foi le aga mai foi i si o matou pitonuu nei. Ia, i tele ma le anoanoai o filī maketi, ia, aemaise foi nisi o faalauiloa nisi o fale oloa, ia, aemaise ai ia o tatou maketi ma tulaga uma faapena. Lea ua tele ina tapisa le aso sa o tinā. Ia, aua e moi lava le aso Gafua, aso Lua, ia, e moi lava aso na, e faaleiloga tele. E pei o tatou e fiafia le upu lea, last minute. Last minute uma mea uma. Ia, o le isi foi tagata, e fiafia le vaega o le last minute. O isi mau ia, fai mai o le fiafia le fiafiaga le last minute. E o atu, fai o le māmā. Ia, a ua i ai foi ma isi mea fou. Ia, a la ua i ai ma mea fou. O atu loa lakou, ia pei e unique ai faiga le lakou i mea nga le faatoa talau ifo i luga e faalauiloa ma display. Ia, e faamalo le atunuu le usu. Faamalo foi nai alo ma fanau lena ua feagai foi, ia, ma le usu foi i le aoga. Faamanuia le Atua i le feagai ma aoga, tautuana lou saogalemu. Vaai oe ne i te i ua e lavea i se taavale. Ia, ua taimi nei e le toe po malae le tulaga o le tele ma le anoanoai o tulaga o faalavelave tau taavale, lea e aliae mai i lenei vaitau. Ia, e faamalo atu i le tatou atunuu, ia le onosai, malo foi le tauatai. A lea ua tatou i ai i le polokalame o Aso Soifua ma Aso Fanau, e i ai le tatou valaau na e taumafai mai. Ia, talofa le valaau. Soifua manuia i lua afioga mamalu. Ia, taeao manuia. Taeao manuia. Ia, le taeao manuia ma le taeao fofo. Ia. Faamalulu atu. Ia, afaina. Ioe, leaga e feʻī lava ia masini e faaletonu ai foi ia le tatou ofisa. Vaai lau Bluetooth pe le o ka pea. Fiafia kele oe kalagoa mai ma faaola o Bluetooth ma o remote ia kele kalagoa mai ai. Ia, o le faatalofa masani lava nai o tatou paaga. Manaia. Ia, aua foi le alo atu mo le tapenapenaga i aso my friend. Le aso ai, le aso ai. I aso my friend. Oi, le aso my friend. Ia, sao, sao. I... Ia, ua ngā foi ua soisoi ia, ia vaai. Ua ngā foi e tau sue se friend a vaai lakou. Ia, faatalofa atu, tama ma tinā matutua si o matou afioaga. Ia, aemaise foi le nofo a faafeagaiga. Faatalofa atu foi i e faapena ona soifua mai i lenei aso. Ia, ia i ai lava le agalelei o le Atua, faamanuia le Atua i lo outou aso soifua. Faaopoopo e le Alii nisi aso se tele, ia aua lenei soifuaga ma le olaga ua tatou ola ma tatou fiafia ai. Ia, faatalofa atu foi i si au fanau o lea lava e faalogologo mai i Ausetalia ma Niu Sila. Ia, o lea lava e maua mai fai mai, Dad, fai mai ko e aku lava alii i ou poka nga e fai i luga o le leitio, nga e ko e anga i kama nga manga i kengi. Ia. Ia lea la e faatalofa atu si o outou tama. Ia lea lava e maua le malosi o le toeaina e puipui ai nai tiapula ma le taamu. Ia aua foi ni taimi tou te taliu mai ai ma nai ou uso ma nai ou tuafafine aemaise outou le fanau. Ia o lea e maua le fuauli ma le pausami e talitali ai outou. Vaai le tupe e lafu sao i le loomatua e aua le lafoa i le tou tama. Ioe. Aua i ke ua kuaka le mea alu si loomatua o le mea atoa la e nofo le toeaina. Le foi le mea na lelei ai le tele o faletama. O, vaai vave lau alo, vaai tuai lou alo i kogi oe. Kuli oso mai nei lau alii ngā mai koe loa. E, faapea, ia vai la e faalogologo mai lava si fafine ae vai la, ia, mai. Ia, alofa atu mo oe si ou uso Kuofe, leaga e faigata o oe o le tama i le mea malili. Ia, alofa atu foi i si uso ia Lualua, lea ou te tilotilo atu la ua. Ua tapena le moega o Lualua, ae toe ii nei foi fai mai e alu e taotooko i tai. I alu taotooko, o le fiafia o le tagata e taoto i tai, sole. Ia, a la e sao. E alu atu tapena lelei lava lona moega i lalo o le fau lea i luga o le ona taotooko ai lea, faatalitali nai tama la e o e fagogota. Vaai. Ia, ia. Ia, o le faatalofa masani lava ma le tatou motu tauave. Se o le tatou totoe ma le tatou fiafia. Moni, moni. Ia, filemu ai foi ma mama ni mafatiaga ma ni galuega. Ia, o ai lava ni paaga o lo o faapena ona faafogafoga mai i nai o tatou suaga ma o tatou faasoa, ia, i ai le agalelei o le Atua. Faamanuia foi le Atua ia te oulua Vaai ma Tupai. Ia, e i ai foi se taimi, ia, ona oo atu lea o ni Samaria agalelei, ia, aua foi se lua faasiligamalosi aua le feau ma galuega o feagai i lenei aso. Ia, o se fesoasoani atu lea o le tootoo nei i Faleasiu, ia, aua le tatou leitio faasalalau. Faafetai, faafetai tele Maumalo, manuia tele ia lenei aso, ia aemaise foi ia o tapenaga aua se meaalofa o le tina, ia mo le latou aso. Ia, faapena foi ia te oulua. Manuia lenei aso Maumalo. Ia faapena foi. Ia, o tatou paaga masani lava lea. A faatalofa atu ai i le susuga ia Maumalo ma le latou aiga e mafuta mai nai Faleasiu. Ia, le tina matua ia Lita. A, ia, happy Mother's Day in advance. A, ia, aua ia talanoa loa le tina ia Lita, ia sili faamanuia le aso tina nei, taeao, Aso Toonai. E oo atu ai le aso, a, i le aso Sa, a, ia, ua tele foi faamanuiaga. Faatalofa atu foi ma faamanuia atu foi le aso sau tina i le tina matua ia Ana Vafilo. Ia, e mafuta mai nā i Taufusi ma le tatou aiga le Filo family nā i Taufusi. Ia, aemaise foi Lionel ma Richie mafuta mai lenei taeao, lenā foi ua mafuta ia, ma tapena foi feau ma galuega, ia, o lenei taeao fou. Ah, ia, lo tala pea le tatou laina. Tala pea le tatou laina, ia, aua foi ia alofaaga, ia, aemaise foi faamanuiaga o le aso sa o tina ma faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. A le mafai mai ia, ia mau malo nei le Dwayne, ia, o le aso friend. O le aso friend. E faauka i ai. E, usa ua musu e kau ia tina. O musu e tau le tina. Ua musu e kau tina, musu e kau ia my darling. Ah, ia po o le a ea kau goisi. O ai o ai e isi goisi me ke le kou kau wa o ka ika ia le ka mawhai aku. A le my love. My, oi, ah, ia. Ai mea la whai mai mo malo. Ke roanga la, o le aso nei, ah, o le my friend. Ah, ai o la kai au. O le my love e, po le my love. Ai o glona ele skonga. Ia, skonga ilo la. Faapea mai, my darling. E, faamanuia foi o te loa la e agai mai luga le aualatele, a, faamanuia atu ai foi la le aso sa tina i tofa ia Maui. Oh, ia. Sorry, o le tagata nga whai mai anga ia o, e, o le aso le whasingo ia Tafiti ma vaenga Patricia ma. E le ke ke, o le pau nei tagata i sua whai a Maui e musu e whai aku. Manuia le aso tina ia te oe Maui ai whai mai. Le ai e le o sa waso le aso. Ia, e whamanuia atu foi. Ia, le aso tina i nisi o tātou paanga mafuta mai luga o le tātou Facebook page. Ah, Ia, e le gata na o nisi o nai tina foi lea o la e faataotolia foi lele i gasegase. A, ia, aua o le sa ou talanoa foi i le taeao ia, i nai isi foi tina o feagai ma, ma ni faalavelave foi lea e le mafaufauina. Ia, o le ua lata le latou aso tina. A. Ioe, sa, a, ia, e i ai foi tulaga faapena mo le toe faamaisega, faamaisega i nisi o tatou aiga, ia, ua faapena foi ona poia ia i le ao pogisa ona o le malaga o le maliu ma le oti. Ia, aemaise ai foi nisi o nai aiga o lea sa fuafua e tapenaina ia le aso sa o tina ia, e te i ane ua maliu le tinā, ia ona o le malaga o le maliu ma le oti, ia pau lava le matou tatalo, faamaise le agaga o le Atua. Sau se taimi, ia faamafanafana pea ma maua le loto tele, aemaise foi, ia nai tinā matua foi e tulou le gagana, ia i le tulaga foi lea o lea ua look forward ia nai tamaiti o le a celebrate, ia le aso tina, ia me, te, pe mea ane, ia e le o le finagalo o tatou, ia e le o se tatou loto po o le a, ia o le finagalo tutasi a le tatou Tapaau Sili i le lagi. Faamaise atu ai le agaga o le Atua, ia i le tatou atunuu. Ioe. O la sau o la sau silafia le train i latou foi lea ua lea ua matutua ai le itupa lea vaivai. Ua matutua foi lele e le i fai aiga, e le i faia ni fanau, ea, e tau pea latou tina. O le mea moni. O le mea moni. O le mea moni le tulaga, i lau au la ia lea talanoa na o au. Kalo le alapalagi, my own point of view. Manatua, e i ai isi ona uso, ma isi ona tuagane, ma isi ona tauaiga foi, e i ai latou fanau. A tilotilo la i ai ia tamaiti foi e, e tau loa la ia o aunty. O aunty, ia. Ia faapea, ia o lou aunty la. A manatua la, a ka moe atu le tamaititi ga ia i lena tinā po o lena mafine, e ave ai lava le tupe, pe ave i ai se meaai, a, usa e uiga foi lava e uiga faatinā, a, mea na, faamamalu uma, e le na o tinā, a, o tinā ma tamaitai. Tinā ma tamaitai. Tinā ma tamaitai, a sao tinā ma tamaitai. Le la manaia ai la le igoa lea na aumai e Maumalo, a e tauaofa'i uma ai tinā ma tamaitai. Ioe. O le friend. O le friend. O le aso friend. O le aso friend. Usa la pe le o sau friend, ae a faapea ke ua mafaufau ifo, aso toaga'i ae aso Sa le aso sau tinā ae maua sau friend. Faamanuia i ai le aso. A leaga o le mea lea o lea e mafi ai kela tatou soli a. O le mea o le maua le friend po o le aso toaga'i ae ke ala ia faamanuia atu le aso sau tinā ia friend. Ioe, faamalo le tatou atunuu. Nisi o vaega tatou te talatalanoa ai. O manatua ai loa la le isi ulugalii. Ia, ia, sau ai. Isi ulugalii, tusa la. O le toeaina, o le fiafia o le toeaina e inu pia, tulou. E oga mai lava le Aso Gafua e oo i le isi Aso Gafua. Lea lava ua lalaka na oo i le Aso Sa o Tinā. A lea e pisapisa atu lava si loomatua. Se le Aso Sa o Tinā, le Aso Sa o Tinā, o le a se mea ai? Fai mai le toeaina, a, e si au la. Pole, mea ngā au mea au. Mea ngā ia o le mea au e pule au. Ia, ua oo nei la le Aso Toonai, koe alu, alu loa, ae Aso Sa ai la le Aso Sa o Tinā. Alu malo inu. O inu, inu, inu malo le pōga o le Aso Toonai. Ae koe kau le mafaufau malo. O le aso, o le Aso Sa le pau le so. O le Aso Sa o Tinā. La ave aku malo. E ua ke aku malo le sauala avea lana vaevaega le i le keu a. Au la fai mai, oi, e mea alofa tonu a la lea a lou matua lea. Sa o le aku malo mahamo me le keu nga i le pe ua vave ao a. Kusa le faatoa uma nga inuga ma nga. La ko malo a fai mai, au la, ia, lo mea alofa lea mo oe. Aloa moe. Malama mai le taeao. A, taeao la lea o le Aso Sa. Lea la ua sekiseki malo vea ua fiafia ua fa Oi ua ke isi ko inga le la kua le fai mai si lou matua. La e kagi au e vele lou matua mai. E kai le anga le ngai ko inga se. E e a le le mea ku mai. Au ke ofo sole ia oe sole. Me vai le keu ngai se ma ua le kusi le rest in peace lo me ma ke okia. Usa na ko ma ko malo po se keu se kunga mau. Al ma ko ma kusi lo makua. Usa o lea ua faikau atu le lomakua o le rest in peace le mea la e ku mai le keu. Se faamolemole sole aua ne ave ni keu rest in peace sole. E sole se kau kau. E se malo Dwayne. Koe malo foi oe lenei taeao. Ioe, ia manaia foi. Manaia foi aua o le faamanatu. Ioe, o le faamanatu. Afai e te alu e faatau se teu, ia vaavaai lelei le teu sao e tatau ona ave mo tinā. Ae le o le ave o le teu foi lele e te iloa, ia o le teu lea pei ona fai mai ia Dwayne, o le teu foi lele o le teu o le o le maliu. O le teu o le maliu. Tusa la, lea ua e alu atu sao e fai lou tiga, tusa foi lele, o le uiga o le faamatalaga, Ia o lau e laku pe ua fai mai lau tala ia o si ou tinā ia e o le a maliu. Ia ae e sa o le kala le si koeʻinga foi le se tuei. Kau amio lelei. A le taimi ua tino 34 minute o tonu tā lea o le itula 9. Ia i lenei vaega o le taeao faapena ona outou faafofoga mai pea le tatou tutua. A o lea ua i le se tatou toto talofa. Talofa lua sa se lua. Ia, malo. Taeao manuia. O lenei ae akaaka aku ma faalogologo aso uma aka ke faalogologo. Ua moe moe le liga o tuai la ua sau ma le Ioe. O lea ua moe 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 sau sau ma nga mea ia. Talofa ia oe vaai faiga le alii. Ia, faatalofa atu loa i tatou paaga masani. Talofa atu i fetalaiga ia Maa. Ia, faatalofa atu ia Maumalo. Ia le alii taotootoga o lualua. Ni. Se i tau tu le mea lea o le taotooto i lalo i le fau. Ae se mea la e te au te fagota. Ia faatalofa atu ia Sua a Salavalu. Ia si tatou tinā o Lita. O le faatoa ou vili atu lava lea i le tatou polokalame. Ae ou te ata atu ai i tou mea ia e fai. O le isi tagata o outou lea e i ai nei e le malolo, e le moe. Tau suega o ni pepelo o le isi aso. E oo ia Tafili ia. O le matua, sole, o le matua e lavea alii vaai tau faasee tagata na o Tafili. Ioe. E a le faiga o oe lea ou te ata ia. E faatalofa atu ia i nai tatou paga uma lava. Ae faatalofa atu foi ma faamanuia atu le Aso Sa o tiga i tiga uma o si au loomatua i nai Falelima. Aiga Sa Seiuli. Ia, manuia tele lo outou aso fiafia ma lo outou aso faamanatu. Alofa tele atu mo outou. O Toilolo lea i luga o le laina. Oh, malo Toilolo. Faafetai. Ia, aemaise foi ia tiga uma o si ou aiga Sa Toilolo i nai Taga. Ia, faamanuia atu lo outou aso. Ui ai na le ni mea alofa. Ia, a le mea alofa sili ia le faafetai i le Atua ua outou aulia foi lenei aso. E le taua le ai, e le taua se isi mea. A o aso faaopoopo o lo outou soifua ma le aso faamanatu mo outou. Ia, faatalofa atu foi i si ou loomatua. Manuia tele lona aso, lona aso faamanatu i lenei foi tausaga. Ia, o le 48 nei o tausaga talu ona ou aitu i lou matua. Oh, ia, manaia, ngai mangkua, ngai mangkua. Manaia tele. E le i sui lava se isi aitu o le a Manaia. O le a aitu ai ai. Vai se keu keu se se. Ia. Pei la lou matua le faamanatuga ua tagi i le pale. Ia, a o le aso fanau i si lou matua na faamanatu. Ia, ua sau nei le faifeau ua ma fai le lotu. Mai lo ma le tala, a uma le tatou tatalo. Ia, ona sauni lea la ausu le tatou pese o le faamanuia le soifua o lou matua. Ae puna mai lava le toeaina fai mai. Malie le susuga i le faafeagaiga o au ou te usua. Ia, fai atu loa le faifeau, ia, ua lelei a uma loa le tatou tatalo. Ia, ona e sauni lea e usu mai le pese o le aso soifua o lou matua. Ia, fai atu loa uma loa le tatalo, fai atu le faifeau, ia, o le tama usu mai loa le aso, o le pese o le aso fanau. Ae amata mai le faapalagi. Ua fiu le toeaina e mafaufau le happy birthday. Nofo nofo lava le toeaina, fai mai loa ma le tala toeaina, happen, happen. Ua le happy, happen, happen. Sorry. Ia, aua ne i happen se mea. Aemaise le liga o Tuei. If I happen, yes. Ia, manuia tele. Faafetai Toilolo. Alofa avakia Toilolo i nei Falemauga. Ia, faafetai, faafetai valaau mai Toilolo. Malo foi Toilolo. Oi, oi, faafetai. Happen, happen. Ia, le isi tatou valaau ai po happen ngo koe valaau. Ia, talofa. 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 Ia, taeao manuia. Ia, taeao manuia i lau afioga. Ia, o le valaau e laku nei mai Siumu. Ia, alofaaga mo tiga uma lava. A o au ua leai sou tiga. Ia, ua failangi ona folauga. Talofa e. Talofa. Ia, e. Ua tele au ka mo tiga uma i Samoa. Faigata mo le leai o se tiga. Ae momoli atu alofaaga i si ou tama ua toloa, ia aemaise ia nai ou fafine o Maleka, ia ma le uso ia Paki, ia aemaise ia si ou aiga, Ia ma le matua aiga atoa lava ia eseese o uso o la i fafo. Fili la i Aupiki i Australia. Ia, aemaise foi si ou toalua o Lei. Ia momoli atu ai alofaaga mo tiga uma i Samoa, ia manuia le aso sau tiga. Faigata o le mea lelei se tiga. Ia o alofaaga na mo lenei taeao fou matagofie. Ia, faamanuia le Alii i lua Faafetai. lenei taeao i matagofie o le alofa ma le agalelei o le Alii. Faafetai. Ia faamanuia le Alii i fuafuaga fai i luma o lenei aso. Alofa atu. Faafetai tele. Faafetai valaau mai. Ia, faafetai. Ioe, nisi na o tatou valaau. Ia, pei ona i ai le tatou tootoo lena na valaau mai lenei taeao. Ia, aemaise pea le agaga o le Atua ia maua le lototele, ia, ona o le tuua ai foi o le mafutaga mafana ma le tinā. Ia, talofa le isi a tatou valaau. Talofa. Ia, taeao manuia. Malo le soifua i lua faatelua i lenei taeao. Taeao manuia, viia le Atua. Ae faamolemole e fia faamanuia atu le. Oi, oi le igoa si tama le. Oi koko kua uma atu nei. O le valaau mai Siumu. Talofa e. Ia. Faamafanafana atu le Atua ia te oe. Moni. Tuagani. Ia, ai fia maua foi se fia mafanafana ia. Lea fangoa nei aiga pea. Ia, faatalofa. Ia, ae faamanuia Ma le faamanuiaga. Tatou tinā uma lava o Samoa. Ia. Ia, ae le gata i lea, si ou tinā i ina i Vaiala ia Suita. Ia, ae faamolemole lava pe mafai ona faatalitagaina se pese. Ia, Ia, ia. faafetai ma lua finagalo. Ia. Ia, le pesega lea Iosefa Failua le masani ma faapena koi. Oi, o le poto. Ia, faamolemole lava. Oh, ia, faafetai. Soifua ia. Ia, Manuia soifua. lenei aso. Ia, nisi na o tatou valaau mo le tatou polokalame o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, ia aemaise foi o faamanuiaga o aso sao tinā. Ioe, e tatala atu pea le tatou laini telefoni fai ana e valaau mai i le taimi nei. A faatolu na e valaau mai taeao ma le aso Toonai e faamanuia le aso sao tinā, se mea manaia. E le isi a tatou valaau, talofa. Malo lava le lua vaa seelua. Ia, talofa, malo le soifua. Ia, faamanuia le Atua i le lua galuega o aua lenei aso foi. Ia, faamanuia atu i tiga uma lava o tatou atunuu. Ia, aemaise o tiga o polokalame. Ia, faamanuia le Atua. Le agalelei o le Atua. Moli le soifua ia pou aso. Ia, koe e aso ma nai itula. Ia, aulia. Ioe, moni. Ia, ia ia le faamanuiaga a le Atua. Ia ona o au, ia ua leva foi ona leai se tiga pe ia foi si tama ia, ae faafetai lava i le alofa o le Atua o lea e aumai lava le faanoanoaga aua o nai fanau lava nei e tua i ai. Moni lava. Ia, malo, malo Ia faafetai. Faamanuia la i fanau uma lava ma latou taitoalua ma latou fanau. Ia aulia le manuia le Aso Sa o Tiga. Ia, ae sili foi faamanuiaga a le Atua i tiga o lua susuga o lo o tu mai i le foe. Faafetai tele lava. Faafetai lava. Manuia lava, aemaise o fanau o le lumanai mo a taeao. Ia, o le valaauga e avatu nei i Salelavalu i Aso Tumua. Ia manuia lava le Aso Sa o Tiga. Ia, faafetai, faafetai valaau mai Sua, manuia foi le feagai ai ma le au ma galuega aemaise foi o taualumaga o lenei aso. Ia, ia faapena foi, Ia, ia soifua. Soifua. Ioe, nisi na o tatou paaga. Paaga masani lava foi ia le tatou alaleo, le susuga ia Sua, po o le tama foi ia Sua. Faatalofa atu i le... Na valaau mai lualua. Le kama lea e fiafia e taoto i le tai. Ia, lea na valaau mai le taeao. Ia, faatako e faatalofa atu i si au uo lualua. Ia, o le tama ia Nonu i na i le motu tele i Salafai. Ese ai le Nonu le i nei. Ese ai le isi Nonu lea tailo ai se isi a Nonu, a o le Nonu a le i nei. Tailo foi le Nonu o Savaii a le Nonu a le Ioe, o le Nonu a le Upolu. Ke loaga pe ia o le tagata lea le galu ave le keu fugalaau. Ae le e sua foi po po lua po lua lua po lua lua foi lenga pese le pese lenga valaau mai e koi lua lua. Ale ale o ma o ma le fo le ua talatalanoa ua ou toe manatua atu o tagata ni o lualua. Ia, ia. Leaga le tele na ou faalogo mai o le mea fia faasao. Oi, E tele na ou faalogologo mai o faapea mai le tala a lualua. Ia. O le tagata na o vaai e li e alofa pepelo ia au. Fai mai ou te alofa mai pepelo, o alofa ia na ia. O le tele ana fai mai e. Fai mai a ma talanoa ua fai atu ai e, ua tago viivii atu na ia. Ae tuu loa i lalo lau le telefoni ou talanoa i le isi tagata ua tago faiga ia i le isi, i le isi tatou paaga. Mea la na lea e tau fia faasao atu i le susuga ia Lualua. Lualua, I really love you so much. E vaai ai lualua mo le tagata e tau faalata. E sa, e sa, mo le fuia e tau faalata i le fua o le esi. E a talofa le valaau. Talofa i lua susuga. Ia, ia. Ia. E faamolemole la faamanuia atu lava le aso fanau si ou uso ia Ana Pesamino i Aukilani, Niu Sila. O ia atoa ai lona 61. Ia. E faamanuia foi ai le aso Sa Tiga. Faamanuia foi le aso Sa Tiga i tiga uma o Samoa faapea Amerika Samoa nei ma Manua. Ia ma so o se tafa lava nei lalolagi o i ai tiga Samoa, ia faamanuia atu lava i ai le aso Sa Tiga. Ae avatu foi ou alofaaga ia mai lologa. Ia. O au foi le isi paaga tuai atu e pi, ia ale faatoa toe maua atu lava le isi avanoa faamolemole. Ia, lelei. O alofaaga na ma faamanuiaga na e avatu nei ia Tile i Amerika Samoa. Faamolemole lava. Ia, Manuia tele lava lua aso ma tiute o lenei aso. Ia, faafetai. Faamanuia le Atua i lua galuega. Faafetai lava. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. Ia, soifua. Soifua. Ia, ioe, nisi o tatou paaga mai le motu i Sae, i Tutuila ma Manua. Ioe, faatalofa atu ai. Ia, aua o lea ua aso lulu latou, aso lulu latou, a lea aso tofi tatou. Ia, faamanuia atu, faamalo. Aua toatele foi la ua feagai foi ma le alafai foi i fanuga lelei amatalia feau ma galuega o lenei aso. Faamanuia le Atua, aemaise foi o le fanau i aoga. Ia, a o le taimi o le uati lea ua toe 12 minute. Ta lea o le 9, faamalo le atunuu le onosai, malo foi le tauatai, malo le usu i le toatele. La se tulaga ia i le agai mai anei le taulaga aua o au lea na ou sau e le i kaikai na malamalama oe lea na e usu mai anei ia ua ou te iloa ua taimi pisi lena. Ioe, o lea na ou matou, o le matou taavale na matou omai anei. O lou tama, ia e faigaluega lena i le SMI, ia, mo'i lava e le i pisi tele. Ia e le i pisi tele le auala. Ia ua amata foi ona molimauina tulaga o le poloka. Aua talitonu, o nei taeao Aso Toonai, o le a matuai poloka lava la le auala i le tulaga o faiga faatauga. Ia, ma le vaega foi lea e avatu a faafautuaga, a o la foi ua amatalia le galuega a alii ma tamaitai malu o le Malo. Faamalo atu ai i le Afioga i le Minisita, aemaise foi le Afioga i le Komesina ma le tatou Matagaluega o Leoleo i le latou foi pitolaau masani, ia, o le tulaga o le faasoasoaina o le poloka, ia, ma le taumafai ia lelei le flow o le traffic. Ia, ma le tulaga foi lele e tautuana ai le saogalemu, ia, ma mataituina tulaga masani. Lau fusipau, o le pasi o lau taavale, o le o lau, o lou fealuai i luga o le auala ma tauave lau laisene ave taavale. Ia, aua o le isi agaga taave taavale lea e i ai i le taimi lenei, e le i taitai, e le i toe maua e leoleo tagata e suafa ia Lalomanu. Tusa o Lalomanu e faia le kalaveaga le. Faamalo atu ai foi i le susuga ia Lalomanu. O Lalomanu e faia le kalaveaga le. E le taitai loka e leoleo le komesina. Ae faafetai le susuga ia Lalomanu. Ia, mo lana foi ia pitolaau. E le faigofie E le faigofie pitolaau. Tusa, a faapea ta te sifi usu e ta le tolu ua leva ona tu Lalomanu i le fale. E le o le ta le 12 la ua moe i luma o lou fale. Tusa o lea ta te fai atu ai, sau se mea o le lima, a. Ae ita tele ku malo e tau atu le taimi e sau ai, sau loa la ua sau ua ta le fa. A o le o le o le o le nofo te faafetai ai ia si toeaina le si toeaina o Lalomanu a. E i ai taimi foi lele ta te le ua kale lava. E ke lalaga o ka fai ai a. Ea, e te usu mai fafagu ia. A, o le mea moni, a, o le mea moni, a, faafetai ai foi ia Lalomanu, a. E te lala o taimi ka kele popole se ki saka alamu. E, a pe a fai ka te viusu. Ioe, e. Laku a si koiga vili aku. Vili aku. Ia, o le e faatalofa atu ai i le susuga ia Lalomanu. Ia, e faamanuia atu ai foi le Aso Sa Tina i si ona faletua. I si ona faletua. Mea la laga e lelei ai foi la manu. A, Ioe. Na talanoa mai manu ia te au. A, talanoa mai manu ia te au ananafi ea po o talaatu ananafi ma talanoa ai ma manu fai mai, e iloa e lou uso. Ou fai atu, ae fai mai ia manu, o le a se meaalofa lelei ae ave mo si ou toalua? Ou fai atu, ke iloa oe manu. ave le beach. Ave aku, manu ave le beach. Vaai le lomatua koe o koe kafao kafaga, sugusugu siga papakiu, ma aua age i galo se pukofu a le tausaga ma le pulou fou. Ma le pulou fou a le lomatua. Ia ma agiaga mea vaega e o kaukaliga. A soo la lima le lomatua i mamaau lo vaega le, a leai uma upu manu, uma upu. Vai te vai li manu nei te ua ua se atu ai se se rest in peace se teu rest in peace i le lomatua. Ioe, faafetai le susuga ia Lalomanu. Ia faamalo foi nai isi o tatou avetaavale, le susuga ia Petra, ia ma le susuga ia John, ia le susuga ia Ioane. Malo le onosai. Ioe. Ia malo foi le tauatai i le tautuaina foi o le tatou ofisa, ia aemaise foi o feau ma galuega faapena foi ona feagai ai ma valaauina ai. Ia faamalo foi i tina o le tatou Matagaluega. Tina matua ia Maui. Ia, tina matua ia Maui, tina matua i le afioga ia Misa, tina matua ia Fonti, tina matua tina matua ia Tafili, tina matua ia Patricia. O ai foi le isi tina matua lea i ai? O ia Corinne. Ia o Corinne le isi tina. Ia ma tina uma, ia le vaega lea i luga o le tate, ia faamanuia atu le aso sa o tina, ia i le tatou Matagaluega. E le gata i lena, ia o tina o, ia po o pule o o a foi, o alii foi o le tatou aufaigaluega. Ioe, ioe. Aua ua manatua foi e tau tina o le aualii ia e faigaluega, o latou pule. O i lona uiga le saoga o lau faamatalaga, e i ai foi sau oe a ia pule. Oi leai. Manatua foi o taua le, manatua foi o taua o le loto tamaiti. Oi. Vai, vai, vai e ua ka kikia mai fafo pusa lavalava. O lea o toe 7 minute o le ta lea o le itula e 9. Au talitonu, pei lava e tatau ona sosoa mai le aufaipese. Na toeaina mai e lau susuga i le tapiano, ia le tatou pese ae matou taumafai atu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday everybody. Happy birthday to you. Ia manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia, faamanuia atu aso soifua ma aso fanau i lo tatou atunuu, ia aemaise foi o tapenapenaga, ia, ma le alo atu ai o le tatou atunuu, le faamanatuina ma le faamamaluina, ia, o le aso sa ua faasino mo nai o tatou tinā, ia, i le faaiuga o le vaiaso. Ia, talitonu, ia, ua taualuga atu ai foi ma le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Se upu, se tala, ua le tautamalii, malu ave i fale o outou finagalo. Faamagalo mai maua, ia, i lenei aso, ia, i le maua foi tautua i le faafofoga mai a le atunuu. Ia, pau lava le mea, matou tatalo, faamanuia le Atua i le feagai ai foi feau ma galuega o lenei aso tofi latou ia, aemaise o le fanau i aoga. Ia, vaai pe i ai se isi vaega? Leai, leai, Dwayne, ia, na o le faaopoopo foi i le faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu, lea sa mafuta faafofoga mai, ia, mai le taeao seia paia mai lenei taimi o le taeao. Ou te iloa e toe maua le isi tatou feiloaiga taeao, se i avatu ni ma faamanuiaga o le aso sa o tinā, ia, i le aso a taeao. Ia, ae mo le taimi nei, manuia tele, ia, faiva alofilima o le tatou atunuu. Ia, tatou mafuta pea i luga o peau ma galugalu lea le tutu ma le auaunaga a le 2AP.